Сахасыры парламентаризм историятан билинге кем көрүтүнөн ырыты саналаахын хетиник аттак научна практическая конференция бүгүн Хотугулулинге федеральный университет кыболла. Трехин сахасырын себеттерин бастакула хан сейхин тагуун бесылгар ананна. Екатерина Мосова салгыр. Сахасыргер парламентаризм төрүттөнүйтө дирин силисте Ахмадуктах, өсүгөн аксыз сүйяга Сафрон Сыранов, номоко кирбитсен аржыгып, ырактаагы тие, хоту сержанын кыалгатын көтөгөлдөр. Онтон степной дума, келин күлүмнүр терибит земствата, олохтоох бейни салайыны сайдыдыгар тулхадыйба тиряганен болар. Колбара хакайгер думана орохайын диен, темир суал тутутун отчуларга турасы боттар эбит, депти. Олар раттага ди. Оскол тутутун турасалдар эбит. Ол баппурастарка. Онан беге урукку жоннор бут улан талаана актар эбит. Олор беге үрөт яп бите нада. Историяга үсас тохары кийбит өсө бир бене түгөнүнөн сага сирен себеттерин бастыгы сиехе болар. Тынч тосу сүрбек кисыл аксыны сүрбес этти күнүттөн сагаланмыт улахан түмсүгө 102 делегат кыттар. Сиеске самай солталага саңа дарелибит автономный республика сударыстванаха сокон бырап өттүнөн тирактанер. Сүрүн салайыр орган конституционный төрүтө бигергенер. Основные конструкции эти улахан документ ылыбыта. Вот он на бы совнарком, бы саха республика тен правительство да статуга тугунан жарптанарын законодательный орган, бы саха на кин исполнительный комитет. 40-тары үлете бұғарылығыды. Оны тәне себеттер бастығы сиестергер республика кәскелін тұта қайысқалара тұрымнамыттары ден бүгінгі научный конференцияға беретеділер. Ол егер экономиканы өрі тағары, бюджеті түрі, кооперацияны сайынлары бапыруға ұрытылығыды. Гражданский сәрі еденін түрете ұйылығыды. Маныға история суалталақ түгенін білей көрі, беге ұтық еспеттен студенттер әтәлілер. Аспы түйе кемі қайдақ олыр бұтын, кемі қайдақ түгінін сүйірін көтін үлілі әбітін енде білемет, беге иннеке көлің әбітер қайдақ үлілі еқтәк бітін бұхарынықтақ болық бітті. Научная конференция түмігінен сақасырын себеттерін бастығы сиехін салғы дірінетін өретерге бұхарылында. Үрдігерақ қығаларығар анал курстары, семинардары ұйтарға, өрінәчілерге сақасырын историятын тұғынан үшебінегі білімдерге әтленді. Екатерина Осова, Евгений Рызанскай, Сағатылы Венеді, Чекурскай.